Lea mālō e tau maʻu e efiafi ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu mei fonua lahi, mālō e fai mai ʻetau ngāue pea mei hena. Mālō pē tau maʻu e efiafi ni, ko e tau hoko atu eni ʻetau polokalama lotu efiafi lolotonga e uike pea mo e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo Aotearoa, ʻoku kei lau tāpuaki pē he ngaahi faingamālie ʻoku maʻu ke fai e vahevahe pea mo e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻi he taimi pehē ni. Hoko atu ʻetau ako folofola ʻi he efiafi ni, ʻi he tohi ʻa Fakahā vahe 2 pea mo e siasi hono tolu, he ngaahi siasi ʻe fitu ʻo ʻĒsia Maina. ʻI he tohi naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Sione mei he motu ko Pātimosi, ko e fakamānava ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mo e ngaahi lēsoni, palopalema, akonaki, ʻoku lava ke ne akoʻi kitautolu ke hiki ʻetau moʻui mei he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ki he tuʻunga te tau toe vāofi ange ai pea mo e ʻEiki ʻi he pilikimi ʻoku tau fai pea mei taimi ki taimi. Tau pē mo e hā ʻoku fiefia he efiafi ni, ke ʻoatu e talitali lelei, mo e talitali loto māfana ʻi he ngaahi laumālie kotoa pē, te mou fanongoa ʻa e ako folofola ʻo e efiafi ko eni. Kotoa pē tau kei talitali ki he hoko ʻetau taimi, te tau hoko atu ʻetau ako he efiafi ni, ki he tohi ʻa Fakahā vahe 2, veesi 12 ki he 17. Ke muimui pē kau lau atu e fakakaukau, pea hili pē ia, ʻe fai leva haʻatau lotu, pea kamata leva ʻetau ako folofola he efiafi ni. Fakahā vahe 2, veesi 12 ki he 17. Pea tohi ki he ʻāngelo ʻo e siasi ʻo Pēkamosi, ʻoku folofola ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni ʻe ia ʻoku ʻiate ia ʻa e heletā māsila ʻoku fakatoumata. ʻOku ou ʻiloʻi hoʻo ngaahi ngāue, mo e potu ʻoku ke nofo ai, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e nofoʻanga ʻo Sētane. Pea ʻoku ke puke maʻu hoku nima, hoku hingoa, pea naʻe ʻikai te ke siʻaki ʻeku lotu, ʻio, naʻa mo e ngaahi ʻaho ʻo ʻAnitipasa, ko ʻeku fakamoʻoni angatonu, ʻa ia naʻe tāmateʻi ʻiate kimoutolu, ko e potu ʻoku nofo ai ʻa Sētane. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻe niʻihi ʻoku ou koviʻia ai ʻiate koe, koeʻuhi ʻoku ʻikai koe ʻakinautolu ʻoku nau tui ki he akonaki ʻa Pēlami, ʻa ia naʻe akonaki ʻa Pēlaki ke lī ʻa e tūkiaʻanga ʻi he ʻao ʻo e ngaahi foha ʻo ʻIsileli, ka nau kai ʻa e ngaahi meʻa kuo feilaulau ʻaki ki he ngaahi tamapua, pea ke fai ʻa e feʻauaki. Pea pehē ʻoku ʻiate koe foki ʻakinautolu ʻoku tui ki he akonaki ʻa e kau Nikoliteani, ʻa ia ʻoku ou fehiʻa ki ai, fakatomala, ka ʻikai, pea te u haʻu toʻotoʻo kiate koe, pea te u tauʻi ʻakinautolu ʻaki ʻa e heletā ʻo hoku fofonga. Ko ia ia ʻoku ai ʻa e telinga ke fakafanongo ia ki he folofola ʻa e Laumālie ki he ngaahi siasi. Ko ia ia te ne ikuna, te u foaki ai ke ne kai ʻa e mā fufū, ʻa e mana fufū, pea te u ʻatu ki ai mo e foʻi maka hinehina, pea ʻe tohi tongi ʻa e maka, ʻi he maka ʻa e hingoa foʻou, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha, ka ko ia pē ʻoku maʻu ia. Ko e folofola ia ʻe toʻo mai he efiafi ni ke hoko atu ia ʻetau ako folofola ʻi he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 2, te tau sio ki he veesi 12 ki he veesi 17 ʻi he efiafi ni, pea mo e siasi hono tolu, pe ko e siasi Pēkamosi, ʻe fai ki ai e talanoa he efiafi ko eni. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ke u kei ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai ke tau kaungā kau ʻi he ako ki he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻi he efiafi ni. ʻE houʻeiki fanongo, kimuʻa ke tau kamata, ʻoku ʻoatu pē fakaafe ke mou kātaki ʻo peluki pē homou fofonga he feituʻu ʻoku mou ʻi ai, kau taki muʻa ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, he houa ko eni, kuo mau taʻimālie he ngaahi tāpuaki kehekehe kuo ke fakakoloa ke mau moʻui. Mau toe aʻusia mai e ʻuluaki ʻaho 10 ʻo e māhina ʻi he fonongaʻanga faingataʻa ʻoku mau fai he taʻu ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ʻemau fiefia ʻoku pehē naʻa mau poto he fakafeangai, pe tonu ʻemau tauhi kiate koe. Ka ʻoku makatuʻunga pē ʻemau fiefia he efiafi ni ko ʻemau ʻilo ko Sihova tokotaha pē naʻa ne fai homau tauhia, ʻo makatuʻunga ʻemau kau he lau he efiafi ʻoku mau ʻi ai. Mālō muʻa e fakakoloa moʻui, neongo ʻemau fanongo ki he taufetuku mei he kauvai ko eni ki he kauvai ʻo e mālōlō. Pea neongo ʻoku siʻi longo homau loto, pea mamahi pea mo homau fakakaukau ʻi he māvae mo homau ngaahi ʻofaʻanga, ka ʻoku ʻikai te mau hanu pe te mau lāunga. ʻOku mau fakamoʻoni pē ʻoku ʻikai te ke mamaʻo meiate kimautolu. ʻIo, ʻoku ke ofi ki he laumālie mafesi, ʻoku ke ofi ki he loto ʻoku mafoafoa. Pea ʻoku mau poleʻi he houa ko eni ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko ia. Laumālie, ʻoku mau nō atu ke fakaʻā homau mata ke mau ʻā ʻo ʻilo ʻoku tau feohi pea mo koe. Folofola mai koe ʻi hoʻo tamaioʻeiki, pea ke fakanofonofo muʻa hoʻo folofola homau loto, ke mau tali ʻo fakatatau pea mau ʻunu mai ke tau vāofi pea mo koe ʻi he pilikimi ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Tokoni mai ā kimautolu he efiafi ni, fakamolemoleʻi ʻa ʻemau ngaahi tōnounou, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ʻoku lave ki ai ʻanenai ange ko e tau aʻu mai eni ki he siasi hono tolu ʻo e tohi naʻe fai ʻe Sione ki he kakai, pe ko e siasi Pēkamosi. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki ʻa e efiafi ni, ʻi he fakakakato e fatongia ʻo e vahevahe ako folofola ʻoku tau fai. Kapau naʻa ke muimui mai he ngaahi ako folofola he siasi ʻe ua kuo tau situʻa mei ai, siasi ʻEfesō mo e siasi Simana, te tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e fakakaukau hono ʻomi fakapatonu pē ʻe Sīsū, ko ia naʻa ne fai ʻa e folofola, pea ʻoku ne toe ʻomai pē ʻe ia pea mo e tali ko ē ki he ngaahi palopalema. ʻI he ngaahi siasi ko eni ʻoku tau situʻa mei ai heʻetau ako, naʻa tau vakai ki hono ngaahi palopalema, ʻo fakahoa ia mo ʻetau fononga he ʻaho ni, pea tau feinga leva ke tau toe ʻomi pē mo e tali he meʻa ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe Kalaisi. Pea ko e fakakaukau tatau pē te tau hoko atu ko ē ʻi he houa ni. Kimuʻa ke tau sio ko ē ki he fakakaukau hangē ko e meʻa naʻa ku lau ʻanenai he tohi ʻa Fakahā vahe 2 veesi 12 ki he 17. Ko e ngaahi makatuʻunga eni ʻo e siasi Pēkamosi ke tau fakakaukau ki ai. ʻUluaki, ko Pēkamosi ko e kolomuʻa ia ʻo ʻĒsia Maina he taimi ko eni. Ne fuʻu ʻiloa ʻaupito ki hono mālohi fakapolitikale. ʻIloa ʻi hono poto, pea toe mahulu ange ki he hono ʻiloa he taimi ko eni ki he lotu ki he ngaahi ʻotua tamapua. Ne hulu atu foki mo hono tuʻumālie, pea naʻe ʻi ai e meʻa lalahi ʻe ua naʻe mavahe ai hono ʻiloʻi ʻo Pēkamosi he kuonga ko eni. ʻUluaki, naʻe ʻi Pēkamosi ʻa e laipeli, naʻe feʻunga mo e voliume tohi ʻe 2 kilu naʻa ne ʻi ai. Pea mahalo pē te ke fakakaukau ko e voliume tohi ʻe 2 kilu ko eni ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi ia ki he tuʻu ʻo e ʻaho ni. Ka ke kiʻi fakakaukauʻi ange he kuonga ko ia, naʻe tohi nima pē. Ko e ngaahi pepa ko ē naʻe fai ai e tohi, naʻe ui he taimi ko ē ko e papyrus. Pea ko e papyrus ko hono tā ia e laʻi ʻakau. ʻI ai pē ngaahi ʻakau ʻoku tupu ʻi he ngaahi vai. Pea naʻe fakatahatahaʻi e ngaahi laʻi ʻakau ʻo tā ia, pea hiki nima ki ai ʻa e ngaahi tohi. Pea naʻe toe ʻiloa pē ʻi Pēkamosi ʻa e kamataʻanga, naʻe kamata pea mei heni ʻa e tohi ko ē he kili ko e monumanu hūfanga he fakatapu. Pea ko hono ua e meʻa naʻe ʻiloʻi ai ʻa Pēkamosi, naʻe mātuʻaki ʻiloʻi ʻaupito ia ki hono ngaahi temipale tamapua. Ngaahi temipale tamapua. Naʻe ʻi ai e temipale ʻe tolu ʻiloa naʻe fokotuʻu ʻi Pēkamosi. Ko e taha ʻo e ngaahi temipale ko ē naʻe fokotuʻu ʻi Pēkamosi, naʻe fai ai ʻa e lotu, ko e lotu e fakamoʻui, pe ko e healing. Ko e ngāue ko ē naʻe fai he temipale, taha e ngaahi temipale ko eni, naʻe Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe puke, pe fiemaʻu ke faitoʻo. Ko e temipale ʻe taha ko eni naʻe tuku ki ai e ngaahi ngata. Ngata lahi ʻaupito, ʻaupito. Ngata ko eni huhu. Pea kapau fakamoʻui ha tokotaha, ʻe ʻave overnight ʻo tuku ki ai. Pea ko hono fakamoʻui ʻoku anga pehē ni he talanoa ko eni ʻo e hisitōlia ko Pēkamosi. Ka ke hanga foki ʻo meaʻi ko e ngata ē, ko e ngata huhu kona. Pea ke sio loto ange ki he fakamoʻui. Pehē kapau ʻe kaka e ngata mei he tafaʻaki toʻohema ki he tafaʻaki toʻomataʻu ʻo aʻu ʻo kimuʻa heʻene ʻaho, ko e fakamoʻui ia ki he tokotaha ko ia. ʻA ia ko e meʻa ʻe ua te ke fehangahangai mo ia. Ka huhu koe he ngata, ʻoku huhu kona, ko siʻo mālōlō. Pea kapau ʻe fai ange, ko e anga ʻenau fakakaukau. ʻA e meʻa naʻe ʻiloa ai ko ē ʻa Pēkamosi. Pea ko e taha leva ʻo e tuʻutuʻuni ia ki he kau tangataʻi fonua, fefineʻi fonua Loma, ʻi he taimi ko eni ʻi he kolo ko eni ko Pēkamosi. ʻE tuʻo taha he taʻu, te nau hū nautolu ia ki he taha ʻo e ngaahi temipale, ʻo hili ki he ʻesi feilaulau e konga ʻinisēnisi, pea te nau lea ʻaki e lea ko eni, ko Sisa, ko e ʻOtua ia. Ko Sisa, ko e ʻOtua ia. Fakaʻuta ange e kau fanongo ki he faingataʻa naʻe fehangahangai pea mo e kau Kalisitiane naʻe lotu pe fokotuʻu siasi ʻi Pēkamosi. Kapau ko hono ngaahi tuʻutuʻuni eni. Mahalo ke meaʻi pē mei heʻeku lau atu ko e fakakaukau he veesi 12 ki he veesi 17, ʻa e ngaahi palopalema naʻe fehangahangai mo e kakai naʻe ui kinautolu ko e kau Kalisitiane pe ko e kau lotu ʻi he kolo ko eni ko Pēkamosi. Kapau ko hono tuʻutuʻuni eni, pea kuo pau pē naʻe fakasītuʻaʻi he kau Kalisitiane. Pau pē naʻe ʻikai ke tali e kau Kalisitiane ke nau ō nautolu ki he temipale, ʻo hili ki he ʻesi feilaulau e konga ʻinisēnisi, pea nau lea ʻaki ko Sisa ko e ʻOtua ia. He kuo akoʻi foki ko Sihova, ko Sīsū ko e ʻOtua ia. Pea kapau ʻe mamahi pehē ʻa e tokāteline ʻoku akoʻi ki he kolo, pea naʻe tā naʻe afungia ai pē, pea mo e siasi ia. Ko e tohi ko eni ki he siasi Pēkamosi, ko e tohi ki he kakai lotu. Ko e tohi ki he kau Kalisitiane. Ko e siasi naʻe fokotuʻu he fononga fakamisinale ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻOku ʻi ai e fakakaukau ʻoku ou loto ke u kamata ʻaki he efiafi ni ʻetau ako. Fakakaukau ʻe ua. ʻUluaki, lolotonga ko ē ʻetau lau ko ē ʻo e veesi 12 ki he veesi 17 ko ē ʻo e tohi ʻa Fakahā vahe 2, ʻoku ou tānaki atu e fakakaukau ko eni ke tokalalo ia ʻi ho ʻatamai. Kae toki hoko atu ʻetau ako ki he vahevahe lalahi ʻo e veesi 12 ki he veesi 17. ʻEfesō vahe 6, veesi 12. He ʻoku ʻikai ko ʻeku fangatua mo e kakano mo e toto, ka ki he pule mo e ngaahi mālohi, mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani, mo e kau laumālie kovi ʻi he ngaahi potu ʻi ʻolunga. Hanga ʻo tokangaʻi e fakakaukau ko ia. He ko e taimi ko ē te tau lave ki hono vahevahe ko ē ʻo e veesi 12 ki he veesi 17, pea mo e ngaahi palopalema, pea mo hono tali ʻoku ʻomai ʻe Sione mei Pātimosi, te ke manatuʻi eni. Tala fakapatonu mai ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ko e fangatua mo e kakano pea mo e toto, ka ki he ngaahi pule, mo e ngaahi mālohi, mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli, mo e kau laumālie kovi ʻi he ngaahi potu ki ʻolunga. Pea mou fakaʻuta ange he faingataʻa naʻe fepaki pea mo e siasi Pēkamosi. Kapau ko eni ʻoku ʻosi tala fakapatonu mai pē ʻa e meʻa ʻoku nau fehangahangai pea mo ia ʻi he fokotuʻu lotu ko ē naʻa nau fai. ʻUluaki ia, ua. Hepelū vahe 4 pea mo e veesi 12. Hepelū vahe 4, veesi 12. He ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui mo mālohi, pea māsila lahi ʻi he heletā ʻoku fakatoumata. ʻOku ʻasi ki hono vaheʻi ʻo e loto mo e laumālie, mo e ngaahi hokotanga hui, mo e uho, pea ʻoku ne fakahā ʻa e ngaahi mahalo mo e filioʻi ʻo e loto. Hanga ʻo fakatokangaʻi e ongo foʻi fakakaukau ʻe ua ʻoku na tuʻu fehangahangai. Ko e mālohi, ʻoku ʻikai ko e toto mo e kakano, ʻoku fefaʻuhi pea mo e tangata, he fepaki pea mo e ngaahi laumālie ʻo e fakapoʻuli. Tuku ki tafaʻaki ko ē. Pea ko tautolu leva eni. Ko tautolu eni kau Kalisitiane pe ko e kakai lotu ē, ʻoku tau ʻi loto hē. Kapau ko tautolu ʻoku tau fefaʻuhi mo e ngaahi mālohi ko ē, ʻoku ou loto ke ke tānaki atu mo e fakakaukau ko eni. Tokalalo mo e fakakaukau ko eni, he taimi te tau veteki ai ʻa e veesi 12 ki he 17 ʻo e vahe 2 ko Fakahā. He ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui mo mālohi, pea māsila lahi ʻi he heletā ʻoku fakatoumata, ʻoku ʻasi ki hono vaheʻi ʻo e loto mo e laumālie, mo e ngaahi hokotanga hui mo e uho, pea ʻoku ne fakahā ʻa e ngaahi mahalo mo e filioʻi ʻo e loto. Naʻa ku fakakaukau ki ai he ʻoku fiemaʻu ia ke ke mahinoʻi e fakakaukau ko eni, pea toki hoko atu leva ʻetau vahevahe ʻi he veesi 12 ki he 17. Tau kamata. Tau haʻu ki he tohi ko ē ʻa Fakahā, vahe 2, veesi 12, 13, 14, 15, mo e 16, mo e 17. ʻI heʻetau sio ki he ngaahi veesi ko eni he pōpoaki ki he Siasi Pekamosi, ʻoku lava ke tau ʻilo ai ne maʻa pe haohaoa e siasi, ka ko e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻasi māmālie pē, fakatokangaʻi eni. Ne ʻasi māmālie pē ʻa e hūhū mai ʻo e tokāteline fakahala ki he lotu ʻi Pekamosi. Talamai he veesi 12. Talamai he veesi 12. He fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ko ē he fakakaukau. Naʻe ʻiloʻi ʻe Sīsū ʻenau ngāue, mo e feituʻu ʻoku nau tuʻu ai, pea ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai. Pea mo e ngaahi faingataʻa naʻa nau fehangahangai mo ia, mo e fakahala ki he nofoʻanga ʻo Sētane, ka ko eni, naʻa nau puke maʻu pē, puke maʻu pē ki he hingoa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku mahuʻinga ia ke tau hanga fakakaukau. ʻEne ʻosi veesi 13. Muimui pē kau lau atu veesi 13. Manatuʻi ke tau folofola eni. ʻOku ou ʻilo hoʻo ngaahi ngāue mo e potu ʻoku ke nofo ai, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e nofoʻanga ʻo Sētane. Ē, ko Sīsū eni. Talamai ʻe Sīsū, Siasi Pekamosi, ʻoku ou ʻiloʻi hoʻomou ngaahi ngāue. ʻOku ou ʻilo mo e feituʻu ʻoku mou nofo ai. Ko e meʻa ʻoku totonu ke mou hanga tokangaʻi. Ko e feituʻu ko ē ʻoku mou nofo ai, ʻoku ʻi ai ʻa e nofoʻanga ai ʻo Sētane. Mālie, mālie ʻaupito. Tau vakai ki heʻetau nofo ko ē he lotu, feohiʻanga ko ē lotu. Manatuʻi naʻa ku tala atu ʻanenai ko e tohi eni, pōpoaki hangatonu ʻa Sīsū ki he Siasi Pekamosi. Ko e kakai lotu eni. Fanongo mai e kakai lotu ʻoku meʻa mai ʻi he pō ni. ʻOku ou ʻilo hoʻo ngaahi ngāue mo e potu ʻoku ke nofo ai. ʻOku ʻi ai ʻa e nofoʻanga ʻo Sētane. ʻA ia ko e ngaahi feituʻu ko ē ʻoku tau nofo ai, he ngaahi ngāue fakalotu ko ē ʻoku tau fai, ʻoku ʻi ai pē mo e nofoʻanga ia ai ʻo Sētane. ʻEe, kamata ke lele mai e ilifia ia. He kapau ʻoku ʻi ai e nofoʻanga ʻo Sētane ai, tā ʻoku ʻikai ke tuku noaʻi kitautolu ia ʻe Sētane he lotu. Mahalo ko e ʻuhinga eni ʻoku tau kei kē ai he siasi, he ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ʻe tautolu ʻoku ʻi ai e nofoʻanga ai ʻo Sētane. Mahalo ko e ʻuhinga eni ʻoku tau kei fesiosiofaki ai he siasi, he ʻoku teʻeki ai ke tau fakatokangaʻi ʻe tautolu ia ʻoku ʻi ai e nofoʻanga ai ʻo Sētane. Hoko atu pē lau e tohi, hoko atu pē lau e tohi. Pea ʻoku ke puke maʻu hoku hingoa. Pea naʻe ʻikai te ke siʻaki ʻeku lotu. ʻIo, naʻa mo e ngaahi ʻaho ʻo ʻAnitipasa, ko ʻeku fakamoʻoni angatonu, ʻa ia naʻe tāmateʻi ʻiate kimoutolu, ko e potu ʻoku nofo ai ʻa Sētane. Sio ki he mafatukituki e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe Sione mei Pātimosi ki he kakai lotu ʻi he houa ko eni. Hanga muʻa ʻo meaʻi, houʻeiki fanongo, ʻi māmani he ʻaho ni, ʻoku tauʻatāina pē tēvolo ia. ʻI he lolotonga ko ē ʻetau moʻui ko ē he taimi ni, pe ʻoku ke lotu pe ʻoku ʻikai ke ke lotu, ʻoku maʻu ʻe he tēvolo ia e mafai tauʻatāina ke ne ui pē ʻe ia ia ko e ʻOtua. ʻE he tēvolo. Ke ui pē ʻe he tēvolo ia ia, ʻe Sētane ia, ko e ʻOtua. Pea ʻoku fokotuʻu hono nofoʻanga ʻona he lotolotonga ʻo e kakai. Ko e fakakaukau ʻuluaki he veesi ʻoku ne ʻomai, ʻoku ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻoku tau moʻui he kuonga fakatuʻutuʻutāmaki. Talaange ʻe Sīsū ki he siasi ʻi Pēkamosi, moʻui ko ena he lotu, ʻoku mou lolotonga moʻui he kuonga fakatuʻutuʻutāmaki. ʻOku ou kau au he tui taʻetoeveiveiua, ko e kuonga fakatuʻutāmaki eni ʻoku tau moʻui ai. Fakatuʻutāmaki ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Pea ka mataʻivalea hotau mata, ʻe keina kitautolu ia he fakatauele poto ko ē ʻa Sētane pe ko e tēvolo. Haʻu muʻa ke toe haʻu 2 Kolinitō. 2 Kolinitō vahe 4 pea mo e veesi 4. Sai, palopalema ʻoku tau fehangahangai mo e siasi. Manatuʻi ʻoku tala atu, ko e pōpoaki ngaahi siasi ʻoku ne tala mai palopalema. Palopalema eni. ʻOku ʻi ai e nofoʻanga ia ʻo Sētane. ʻOku ʻi ai pē hono nofoʻanga ʻona ʻi māmani. Fanongo mai. 2 Kolinitō vahe 4 mo e veesi 4. ʻA kinautolu kuo fakakui honau loto taʻetui ʻe he ʻotua ʻo māmani. Telia naʻa ulo mai kiate kinautolu ʻa e maama ʻo e ongoongolelei fakamonūʻia ʻo Kalaisi, ʻa ia ko hono tatau ʻo e ʻOtua. Hanga fakatokangaʻi, lolotonga ko ē ʻetau fai ko ē lotu, ʻe feinga e ʻotua ia ʻo e māmani. ʻA ena ʻe lau ko ē ʻotua ʻo e fakapoʻuli. ʻA ena ʻoku lau ko ē ʻoku tauʻatāina ke fokotuʻu hono nofoʻanga ʻi māmani. Pe ko e tēvolo, pe ko Sētane. Te ne feinga ʻe ia ke fakakuihi hotau loto. Ke ʻoua naʻa tau sio ki he maama ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. He ko ʻene folofola naʻa ku lave ki ai he kamata, ʻoku mālohi ia, te ne lava ʻo veteki e hokotanga hui. ʻE hū ia ki he loto e tangata. Kae kimuʻa ke tau aʻu ki he faingamālie ko ia, ʻoku polokaʻi kitautolu ia ʻe Sētane. Puke ke maʻu. ʻOku fakatokangaʻi ʻe Sīsū heʻetau fai ko ē lotu, ʻoku tau kei puke pē ʻo maʻu ki hono huafa. Tala mai naʻe ʻikai hola e kau Pēkamosi ia mei he palopalema. Tala mai naʻe ʻikai ke nau kumi nautolu ha siasi ʻe taha ke nau hiki ki ai he palopalema. Naʻe ʻikai ke nau hiki nautolu ki he siasi ʻEfesō, pe ko e siasi Simana. Tala mai, naʻa nau puke ke maʻu pē ʻa e hingoa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi Pēkamosi. Sio ange taimi ʻoku tau fita, ʻe houʻeiki fanongo. Mou ʻofa mai. ʻOsi mahino e lotu te tau fetaulaki ai mo e faingataʻa. ʻOku ʻi ai pē palopalema, he ʻoku ʻi ai e tēvolo, ʻoku ʻi ai hono nofoʻanga. Kae ʻoua ʻe hola. ʻA ko hono fakalea ko e taha, ʻoua ʻe heke. ʻE moʻoni e lau ko ē ʻa Lavu. Neongo e ʻinitafihi e ngaahi ngāue he loto siasi, puke ke maʻu. Puke ke maʻu e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Puke hono hingoa, he ko hono huafa te ne solova hotau ngaahi palopalema. Tala mai naʻe ʻilo pē ʻe Pēkamosi ia e faingataʻa. He ko eni, naʻe fekau e tangataʻi fonua Loma kotoa pē, ke tuʻo taha he taʻu, ʻene hū ki he ngaahi temipale, tuku ki he funga ʻolita feilaulau e ʻinisēnisi, pea ne lea ʻaki ko Sisa e ʻOtua. Faingofua pe faingataʻa? Faingataʻa. Naʻe hola? ʻIkai. ʻA ia kapau ʻoku ʻi ai e ngaahi palopalema ʻoku tau fehangahangai mo ia he lotu, ʻoua. ʻOku akoʻi kitautolu he tohi ʻa Ngāue vahe 4 mo e veesi 12. Pea ʻoku ʻikai ha fakamoʻui ʻi ha taha kehe. He ʻoku ʻikai ke tuku mo ha hingoa ki he kakai ʻi lalo langi ke tau moʻui ai. Meʻa mai houʻeiki fanongo. Tā ʻoku ʻikai mo ha toe huafa ke tau puke ke maʻu ki ai ka ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e huafa ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamoʻui. Ko e huafa ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamoʻui. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha huafa ʻe toe haʻu mei ai e fakamoʻui. Ko e huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Sione vahe 12 mo e veesi 32. Pea kapau ʻe hiki au ki ʻolunga mei he fonua, te u tohoaki ʻa e kakai kotoa pē kiate au. Neongo pē pe ʻe lahi ʻo tau ki fē palopalema. Neongo pē pe faingataʻa fēfē ʻa e palopalema. Hiki e huafa ʻo Sihova, he te ne tohoaki mai. Te ne tohoaki mai. Sai, ʻosi e veesi 12 mo e veesi 13. Veesi 14. Veesi 14 eni ki he 16 ʻo e tohi ʻa Fakahā vahe 2 veesi 12 ki he 17. 14 eni ki he 16. ʻOku ou fakakaveinga e konga tohi ko eni e 14 ki he 16, ko e akonaki kakaha. Meimei ke ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko ē ko e confrontation. ʻA ia ʻoku ou hanga pē au ʻo ʻai ko e akonaki kakaha. Ka ko hono tala atu hangatonu. ʻIkai ke toe, ʻai ke toe fūfū, naʻa ke ʻita. Confront. Tala atu hangatonu. Akonakiʻi fefeka kakaha ʻaki pē moʻoni. Muimui pē kau lau. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻe niʻihi ʻoku ou koviʻia ai ʻiate koe. Ko Sīsū eni. Pekamosi. ʻOku ou ʻiloʻi hoʻomou ngāue. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e nofoʻanga e tēvolo ʻi he siasi. Ka naʻa mou puke maʻu pē. Naʻa mou puke maʻu pē ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻe niʻihi ʻoku ou koviʻia ai ʻiate koe. Koeʻuhi ʻoku ʻiate koe ʻa kinautolu ʻoku nau tui ki he akonaki ʻa Pēlami. ʻA ia naʻa ne akonekina ʻa Pēlaki ke lī ʻa e tūkiaʻanga ʻi he ʻao ʻo e ngaahi foha ʻo ʻIsileli, ke nau kai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku feilaulauʻaki ki he ngaahi ʻotua, ki he ngaahi tamapua, pea ke fai ʻa e feʻauaki. Pea pehē, ʻoku ʻiate koe foki ʻa kinautolu ʻoku tui ki he akonaki ʻa e kau Nikolitiani, Nikolaitani. ʻA ia ʻoku ou fehiʻa ki ai.